Hello guys, welcome back to my channel. Okey, video saya kali ini saya mau masak kuih kacang ataupun kena panggil kuih kasturi. Jom tengok video ini sampai habis dan jangan lupa like, komen dan subscribe. I gave you my heart. Bahan-bahan yang kita perlu, kacang hijau, serbuk kunyit, garam sikit, 2 sudu makan gula pasir, 2 cawan tepung beras sukatan cawan beras, 1 cawan tepung gandum sukatan cawan beras, dan juga saya guna santan. Oleh kerana saya tidak kelapa parut, saya hanya menggunakan santan saja. Okey guys, kita rebus kita punya kacang hijau. Rebus sampailah dia mengembang, dan kalau kamu orang sudah nampak dia punya kulit macam terbuka-buka sudah tu, kira okey sudah itu. Okey guys, nampak sudah macam kembang-kembang sikit kan? Tapi ini belum lagi guys. Kita tambah lagi air sikit dan kita tunggu sampai dia kembang. Terus kamu nampak macam ada terbuka kulit sudah, okey lah itu. Okey, kamu nampak sudah kan rupa dia macam mana? Kita letak dulu kita punya gula pasir sama garam. Lepas tu kita tunggu lagi. Kita ada mau letak lagi. Kamu tengok dulu video ni sampai habis baru kamu tahu. Okey, inilah bahan yang saya bilang, yaitu santan kelapa. Oleh kerana saya tidak kelapa parut, jadi saya guna santan kelapa saja. Tapi rasa dia tetap sama, sedap. Rasa macam ada lemak-lemak sikit. Jangan kamu risau guys, kamu boleh guna santan kalau kamu tiada kelapa parut. Okey, siap sudah. Kita kasih sejuk dulu. Jom buat yang seterusnya. Okey, sejuk sudah. Jom kita buat yang seterusnya. Okey, cara-cara menggoreng. Sebelum tu, kita salut dulu dengan tepung yang kita sudah bancuh tadi. Baru kita letak di minyak yang sudah panas. Api jangan kamu kasih besar ah, nanti kita punya kuih tidak cantik nanti, okey? Okey guys, siap sudah saya punya kuih kacang hijau ataupun kena panggil kuih kasturi. Terima kasih kepada kamu yang sudah tengok video saya sampai habis. Jangan lupa like, komen, dan subscribe untuk saya. Okey, bye-bye.